Ada anakan juga. Kena. Hujanan. Jam berapa tadi sih, Jal? Jam 6. Jam 6. Tapi semangat lah walaupun hujan lah. Oh, mantap. Itu berapa bulan puasa? 3 bulan. Ada munjut. 3 bulan. Nah, ini ya dia. Sudah 25 tahun. Wow, kita mancing haruan. Mancing ya? Iya, mudah-mudahan ada rezekinya. Amin. Siap mau berangkat. Ganggu dari malam ketemu apa? Saya bisa berjalan dulu nah. Kita besok nih. Ketawa deh. Ada Acil Isra. Sana Om Amir. Nah, orang habis iwak di Empang. Itu bahaya itu. Pemusnah arwah Empang. Engkol Cil. Ini ganti joki lagi dah. Ganti ekol. Lain. Baru datang disambut dengan hujan. Gugur umpan. Tetes DM lur. Hai guys. Akhirnya strike ikan pertama. Ganal kada bang, sadang. Alhamdulillah. Aduh, kawan himpat losnya. Ada yang nyambar sekali ya.
Alhamdulillah. Nah, ikan kedua. Aduh, sabar. Lepaskan. Iya. Ngalihi. Kan juga muntung mau yang sakit. Nah, makannya lumayan nih. Aduh, lepas alah, lepas lagi. Aduh, ada spot ya. Kita tes di sini ya. Ini andalan lah. Mudah-mudahan ada rezekinya. Ada anakan juga. Lapas. Kena ya akhirnya. Ada. Aduh. Wah, lumayan. Dua ketiga. Nah. Ada anakannya. Hah? Kayak kenal aja lah.
Astaga. Kawatnya lo, Jal. Aduh, ikan hampial. Ini kita bawa aja, Jin. Karena tadi bilang yang punya suruh ambil karena ini mau diracun. Aduh, punya kelumut lagi. Terbang. Aduh, kawan. Ada tambahan. Masuk. Wih, apa ini? Aduh. Apa aja? Ih, timbulan iwaknya. Iwaknya timbulan. Ih. Apa aja? Ya, timbulannya kayaknya. Sini nyambar gana-gana sih lah. Iwaknya gana-gana sama nyambar. Ih. Nah, tadi dipesani suruh ambil, walaupun kecil. Nah, jadi karena pesan kan, jadi kita ambil aja.
Aduh. Nah, sini aja kawan. Aduh, ada iwakan keberapa dah? Aduh, ada nyamber sekali ya. Cenakan ya. Sabar war. Main ukurannya nah. Lamak. Nggak. Kelacingan. Nah tadi nih katanya nih sebelum ini nanti mau diracun ya, jadi disuruh ambil aja bilang kecil besar daripada nanti mati sia-sia kan, mending mati di penggorengan. Ada biok kah? Oh, anu warik lah jelek. Lagi strike. Jangan ngamuk. Sampai di atas lepas. Nah kawan, kita istirahat dulu karena cuaca lagi mulai panas. Minta ketolongan, nanti kita sambung lah sore-sore. Terima kasih telah menyaksikan kegiatan saya memancing hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.